Окно в родную культуру — это язык. Что делать, если родной язык стал чужим? Я не о методиках, не о учебниках, не о качестве преподавания, о чём мы говорим часто, много, подолгу и так далее. Я о молодёжи, о вас как субъекте языковой ситуации в нашей стране. Понимаете ли вы свою миссию в этом вопросе? Закроете или широко откроете окно в родную культуру? Повторяюсь, это окно под названием язык. Бзиала шәаабеит Мозаикаҿы. Иахьа араҟа иеизаз астудентцәа еиуеиԥшым афакультет рҟынтәи иааит. Ҳаицәажәара уадаҩхоит, избанзар абызшәа еиуеиԥшымкәа ирдыруеит, аԥсуа бызшәа. Мамзаргьы араҟа иалахәуп зынӡаск аԥсуа бызшәа ззымҵаз. Изеилымкаауагьы, изымдыруагьы ргәы ҳамызкуа, аха иҟоу ишыҟоу иааҳарԥшыр, идҳарбар ахәаԥшцәагьы ицәгьам ҳәа сгәы иаанагоит. Шәарҭ зегьы досу еиуеиԥшым абызшәатә ҭоурых шәымоуп, абызшәатә мҩа шәахысит, урысшәала ирҳәоит лингвистическая история ҳәа. У каждого из вас своя лингвистическая история. Ҳаицәажәар сҭахуп, ҳцәажәара ҳагьалагоит, актәи азҵаара изызкугьы убриоуп. Досу абызшәаҵараҿы шәызнысыз аҭоурых, шәызнысыз амҩа. Изеилымкаауа шәзыҳәаны лингвистическая история каждого из вас. Аӡәы ари амҩаҿы хара шәнеихьеит, аԥсшәа бзианы ижәдыруеит, даҽа шьоукы еилышәкаауеит, аха шәызцәажәом, аха иҟоуп даҽа шьоукы зынӡас измаҳауа аԥсуа бызшәа. Ҳаицәажәашьа ишыҟало сыздырӡом, иуадаҩхоит хәыҷык, аха убригьы ҳҽаҳаршьцылароуп. Избанзар, Џьорџь Хьуит, дыжәдыруазароуп, ишиҳәо ала, аԥсуа бызшәа аҵаразын иҟаҵатәуи ҳәа ианиазҵаа, профессор ус иҳәеит: шәцәажәала. Ҳалагап аибадырра, раԥхьаӡа срацәажәар сҭахуп аԥсуа бызшәа бзиан издыруа. Ибзиан издыруа шәхы сшәырдыр, шәнапқәа шәырҩахар ҟалоит. Аҳа, аԥсшәа бзиан ижәдыруеит. Абра 12-ҩык тәоуп, 12-ҩык рҟынтәи ибзиан издыруа шаҟаҩ шәыҟада? Хәҩык, фҩык, фҩык. Алина усҟак илзыгәаӷьуам лнапы ашьҭыхра, аха ишыҟазаалакгьы ишьҭылхит. Нас, аԥсшәа бзиан ижәдыруазар, ус сгәы иаанагоит, аҭаацәараҿы ԥсышәала ицәажәоит шәара шәҿы, шәани шәаби аԥсыуоуп ҳәа. Усоума ишыҟоу? Усоуп ишыҟоу. Ҳалагап иаҳа араҟа Мазеидаҿы аҽалархәра иашьцылахьоу аԥышәа змоу Сариа Касланӡиаԥҳа лыла. Сариа, иарбан школу бара бзылгаз, аԥсшәа бзианы ибҵартә еиԥш, изакәытә ҭагылазаашьоу ибымаз, иарбан мҩоу абри аганахьала бызнысхьоу? Мшыбзиақәа. Сара салгеит Аҟәатәи абжьаратәи актәи ашкол, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ихьӡ зху. Сара схатәы бызшәа здыруеит схәыҷы аахижьҭеи, сара аԥсуа ҭаацәараҿы сиит-сааӡеит, сани саби ԥсышәала ицәажәоит, уимоу сабдуцәеи сандуцәеи ԥсышәала исацәажәон, сара аурыс бызшәа ахәыҷбаҳчахь сцаанӡа исыздырӡомызт. Ԥсышәала акәын сышцәажәозгьы. Анаҩс ашкол ахь санца, абри аԥсуа бызшәа еиҳараӡак агәыбылра слыркит, сара раԥхьатәи сыкласстә напхгаҩы лара абри ԥсышәала дышҳацәажәоз ишҳалҭоз. Анаҩс убри шьақәлырӷәӷәеит сҳәар алшоит, аиҳабыратә классқәа рахь саниас, сыкласстә напхгаҩы аԥсуа бызшәеи алитературеи ҳалҭон, убри инамаданы сара исоут убри азы агәазыҳәара, абри аԥсуа бызшәа аҿиара, аус адулара, сара исыман убри азы ҭагылазаашьақәа Урыстәыла сцаны исҭаху аҵара, иахьысҭаху аҭыԥ аҿы аҵара сҵарц, аха сара абри саԥсуа бызшәа убриаҟара гәыкала бзиа избоит, убыс сазыҟоуп, сара стәыла ааныжьны, схатәы бызшәа ааныжьны, џьара ацара сҭахымхаӡеит. Убри азыҳәаны иансаҳалак сҩызцәа, ма са исықәлақәо аӡӷабцәа, аҷкәынцәа аԥсшәа анырзеилымкаауа, даара сгәы канажьуеит. Ааи, бзиоуп. Нас аԥсшәа бзианы ибдыруазар, ну, аԥсуа литература бдыруеит. Ааи, ус ауми? Аԥсуа бызшәеи аԥсуа литературеи. Да, аԥсуа литература. Абызшәа узымдыруакәа алитература узаԥхьом, еилкаауп. Убри аҟынтәи аԥсуа бызшәа бзианы издыруагьы, иаҳҳәап, иацәаашьоит, даара иҵаулоу, иара абызшәа ахаҭагьы иаҳа ибзианы иузырҵо Гогәуа, Алықьса Гогәуа ирҿиамҭақәа. Сбазҵаауеит, Алықьса Гогәуа ирҿиамҭақәа бзыԥхьахьоу, ибаԥхьахьоума? Алықьса Гогәуа ирҿиамҭақәа раԥхьаӡа ашкол аҿоуп сара срыԥхьо саналага, раԥхьаӡа саргьы исцәыцәгьан. Избанзар, иара уҩыза шәҟәыҩҩуп, абри аԥсуа бызшәа иалнаршо зегьы, убри иара иалиршоит. Иалиршоит, иара иажәабжьқәа, ироманқәа рҿы иааирԥшуеит. Уи аҩыза ҳара иаҳбар алшоит иажәабжь «Елан» аҿы, иара ишааирԥшуа убри асиужет, лара илыхҭысыз, иара убасгьы иара иааирԥшуеит егьырҭ ироманқәа рҿы. Уи, аиашазы, Алықьса Гогәуа иажәабжьи иромани изамыԥхьаз, уи ԥсышәала цқьа изымцәажәо иоуп. Сара 19 шықәса схыҵуеит, аха иҟоуп иара ирҿиамҭақәа абыржәгьы исцәыцәгьақәо. Убри азыҳәан хәыҷык сара сықәра хәыҷык ианеизҳалак, хәыҷык сыхдырра ианеизҳалак, убырҭ еиҭарак срыԥхьоит ҳәа иныжьны, хәыҷык исзымариоу срыԥхьоит. Избанзар, урҭгьы реилкаара цәгьоуп, иара ибызшәа, иара аԥхьаҩ изнаигарцгьы ииҭаху аилкаара ззыцәгьоугьы дыҟоуп. Бызшәатә ҭоурых иҵегьы иахьаҿиаша аамҭа бымоуп, амҩа бымоуп, амҩа бымоуп, аҳа, иҭабуп даараӡа. Марица слазҵаар сҭахуп. Марица, иарбан школу бара бзылгаз? Сара салгеит Аҟәатәи абжьаратә школ, Баграт Уасил-иԥа ихьӡ зху. Шәҩыџьагьы школк шәеицалгеит. Школк ҳаицалгеит. Сариа лҭоурых саргьы даараӡа исзааигәоуп, ҳҭаацәараҿы аԥсуа бызшәа хьхьаҳәа есымша саныхәыҷыз инаркны исаҳауан, аҩноуп иахьысҵаз, ҳәарада, избанзар, ахәыҷы аҩны иаҳауа абызшәа, иҭаацәа, иуацәа, излахцәа, зҭахцәа зцәажәо абызшәала, ҳәарада, уи ахәыҷы иаҳа игәникылоит. Убри аҟынтәи аҩны исаҳауан, иара убасгьы ашкол аҿгьы саннеи, Сариа лаԥхьатәи лырҵаҩы, саргьы сылырҵаҩы лоуп, даараӡа, аиаша лҳәеит, агәазыҳәара ду ҳалҭеит, абызшәа агьама ҳлыркит, избан акәзар. Уи шәырҵаҩы актәи акласс инаркны ишәзырҵоз лоуп шәызҿу, ус ами? Ааи, агәазыҳәара ду ҳлыркит. Уи нахысгьы ашкол аҿы иҳаҳауан аԥсуа бызшәа, ҳәарада, аурысшәа зҳәозгьы иаҟан, аха ҳара ҳбызшәала хьхьаҳәа ҳанцәажәоз, даргьы иҳаҵашьыцны ианцәажәоз аан, ажәақәа анырзеилыркаа. Аҩны шәҭаацәа аԥсшәа шәыдмырҵакәа, иаҳҳәап, актәи ашкол аҿы шәнеизҭгьы. Шәазхәыцхьоума, шәҭаацәа рыда ашкол иалшозма аԥсышәала шәцәажәо шәааӡара? Ааи, урҭ рҩызцәа, ҳҩызцәагь ҳаман ҳара, аҩны усҟа ирҳәаӡомызт, аԥсуа бызшәала ицәажәаӡомызт, аха ашкол аҿы ианнеиуаз, арҵаҩцәа убыс аԥышәа ҳарҭон, аԥсуа бызшәа раԥхьаӡа иргылан, убызшәа удыруазароуп ҳәаны. Иара убасгьы ҳҩызцәа ианраҳауаз, абызшәа иаҳа-иаҳа ҳаргьы ҳрыцхраауан, арҵаҩцәа ҳацхрааны, еиуеиԥшым ажәабжьқәа ҳарҭон ҳрыԥхьалартә еиԥш, абиблиотекақәа рахь ҳрышьҭуан, ирацәаӡаны ҳаԥхьартә еиԥш, ҳаҩлартә еиԥш. Избан акәзар, уи иуаҳауа адагьы ирацәаны уаԥхьалароуп, аха аԥхьашьа узымдыруазар, ишадыруа еиԥш, уи зегьы алӡом, убри аҟынтәи ухәыҷны ушыхәыҷу убри зегьы еилуказароуп, убызшәа. Абри ашкол аҿы, нас, хәыҷык шәанеизҳа, шәаныхбыџхаз ҳәа ума рымҳәо, алитературатә рҿиамҭақәа аԥсуа бызшәа апрограммаҿы уажәыгь иҟазар акәхап, сара саан иҟан, исгәалашәоит, иҟан аҩымҭақәа, знык акәымкәа, ҩынтә-хынтә ҳазыԥхьоз, ҳанҵәуозгьы ыҟан, исгәалашәоит. Шәа шәҵәуозу сыздыруам, аха раԥхьа шәара ишәҳәар сҭахуп, нас сара сԥышәагьы шәасҳәоит. Иарбан рҿиамҭоу аҳарак, аемоциақәа рацәаны ишәызцәырызгаз, шәылаӷырӡгьы аазгаз? Ааи, сара саԥхьеит уажәраанӡагьы сгәаҵанӡа, сгәаҵаҿ иаанхеит «Аԥҳәыс лыпату», Иван Папасқьыр иҩымҭа, избан акәзар, ҳара иаабоит еиуеиԥшым хҭысны иҩуп уи ажәабжь, даараӡа ароман саҭамыз, ароман, ааи, даараӡа ихьанҭоуп, ҳәарада, уи ашәҟәы мышкы-ҩымш рыла саԥхьеит ҳәа сызҳәаӡом, аха убри еиҳараӡакгьы сгәаҵаҿы иаанхеит, сагьырҵәыуеит, уахьҵәыуагьы ыҟан. Иҭабуп. Уи, нас, ааигәоуп ианыҟалаз, шәара, нас, шықәсқәак раԥхьоуп, ус ауми? Ааи, ааи. «Аԥҳәыс лыпату» банаԥхьаз, шықәсқәак раԥхьа акәхап. Ус акәзар, шәара шәабиԥара ари ароман, ҳаргьы даара бзиа иаҳбоз, ҳанҿаз, ҳанқәыԥшыз, шәара ҳаншәықәлаз, шәаргьы абас еиԥш иҟоу аемоциақәа шәызцәырнагозар, даара иқәҿиара дууп ҳәа сгәы иаанагоит, иара ашәҟәыҩҩы изыҳәангьы. Иҭабуп, шәарбану дырҩегьых аԥсшәа бзианы издыруа? Бзиара шәымаз, сара Шьанаа-ԥҳа Альбина, Гәыԥ ақыҭа сиит, салгеит Гәыԥтәи абжьаратә школ. Ҳәарада, аԥсуа бызшәа зегь раԥхьаӡа иргыланы, уи дарбанзаалакгьы Аԥсны инхо зегьы идыруазароуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Саргьы бзианы сцәажәоит ԥсышәала, ҳәарада, сара аԥхьа, нас зегь раԥхьаӡа аԥсуа бызшәа ахьсаҳаз, иахьысҵаз уи сҭаацәа рҿоуп. Нас аԥхьатәи ашьаҿақәа анаҟасҵа, ашкол аҿгьы зегьы ԥсышәала ҳцәажәон, ҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп сырҵаҩцәа, иацысҵарц сҭахуп аԥсуа бызшәа, ҳәарада, уи акәамаҵамарақәа даара ирацәоуп, аха дарбанзаалакгьы, нас, уажәы иаҳдыруеит ҳара зегьы аԥсуа бызшәа шырзымдыруа, аха убри уиаҟара иззымдыруагьы абри рҽадцаланы иаҳа иацәыԥхамшьакәа убри аԥсуа бызшәа аҳәара, нас, ирҳәаларц сҭахуп сара. Бара бзыҳәан аԥсуа литератураҿы бызхысуаз рҟынтә ирҿиамҭақәа иаҳа бзиа иббо иарбану? Аԥсуа литература рҿиамҭақәа, нас, ҳара ашкол аҟны ҳзыԥхьаз даара ирацәоуп, зегьы иарбанзаалакгьы, нас, хазы-хазы иара уазааҭгылозар, даара аинтерес зҵоу зегьы рҿиамҭақәоуп, нас Миха Лакрба иновеллақәа урзааҭгылозар, Миха Лакрба иновеллақәа, нас, дара ихәыҷқәангьы, нас, аиумор рыҵоушәа иҟоуп, аха уа ахшыҩ иаҵоу даара ирацәоуп, убригьы уазхәыцны уазнеироуп, ус баша уаԥхьаны уцартә иҟам. Ама уи уажәшьҭа, нас, ашкол баналга, уажә иарбан курсу бахьтәоу? Ахԥатәи акурс. Ахԥатәи акурс аҿы арҭ ашықәсқәа рыла хәыҷык бҽыбыԥсахит, уажәшьҭа, иахьӡузеи, арахь бааҳәны, бара беиҳа еиҵбацәа рабҳәар ҟалоит, нас, абас, абас ҟашәҵароуп, абас шәхы мҩаԥыжәгароуп ҳәа. Усҟан иаҳҳәап, раԥхьаӡа Миха Лакрба иновеллақәа рыԥхьара баналагаз, уи, исыздыруам, еилыбкаауазу, нас, аҵакы даараӡа ишыҵаулоу, аԥсуа ихәыцшьа, аԥсуа именталитет, ихымҩаԥгашьа, икультура иааидкыланы иуҳәозар, уи зегьы аныԥшуеит, егьит, убри ахьаныԥшуа азыҳәан усҟан саԥхьеит, исҵеит ҳәа бҳәар, уи хәыҷык агәра згаӡом, ус ами? Ҳаԥхьар акәын азыҳәан ҳаԥхьеит. Аха уи аҵакыҵәҟьа анеилукаауа ианба? Убысҟан ашкол уанҭоу еилукаауа, иаҳа ианузҳалак акәу аилкаара анааиуа. Егьи, Альбина, сбазҵаар сҭахуп, ақыҭараҿы ашкол балгеит, ақыҭара, нас ауниверситет бҭалеит абраҟа, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы. Ҳанеицәажәо, ҳанеиҩызцәоу, аиҩызара ҿыноума, егьиума, ҳазлацәажәо абызшәа ԥсышәоуп ҳәа шәҳәар ииашаӡам, агәра згаӡом. Иаҳҳәап, нас, абри аиаша саҳар сҭахуп. Ақыҭа уа иаҳа аԥсшәа хьчаны иахьыҟоу ақыҭаҿоуп, ақыҭара аҟынтәи уанааилак, уааит уара ууниверситет аҿы. Аха ара издыруа изымдыруагьы еилаԥсоуп аҟынтәи, ихы шԥеибо ауаҩы аԥсшәа бзиаӡаны издыруа, иаҳҳәап, аурысшәагьы идыруеит, аха уажәы ақыҭараҿынгьы уааргьы аԥсшәа, аурысшәа ззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам, аԥсуаа зегьы ирдыруеит, ақыҭараҿы унеиргьы урысшәала иануацәажәогьы ыҟоуп, уи зегьы ҳақәшәахьеит, да? Уанааилак, ухы шԥоубо? Ҳәарада, нас ақыҭақәа рҿы аԥсуа бызшәа уи иаҳа ирацәаҩны ирҳәоит, ақалақьқәа рахь уанеилага, аԥсуа бызшәа зехьынџьара иуаҳаӡом, зегь рҿгьы иуаҳаӡом. Абра ауниверситет аҿы, наҳҳәап, акоридор аҿы бнеит, аӡәы ана дгылоуп, еицәажәоит, ҩыџьа еицәажәоит, хәҩык еицәажәоит, мамзаргьы иара акурс аҿынгьы еицәажәоит. Ихы шԥеибо, иаҳҳәап, аԥсуа бызшәа зхатәы бызшәаҵәҟьоу? Хәыҷык ихы ҟәнишьо далагома, комплекс рҳәо. Убыс еиԥш акрыҟоу, ус еиԥш иҟоу аемоциақәа зынӡагьы бара ибзааигәаму? Ааи, ҳәарада, нас ақыҭа рҟынтәи уанаалак, ақалақь аҟны, нас иаҳа изҳәо даара, нас ирацәаҩуп аурыс бызшәала, иара абра ауниверситет аҟынгьы аурысшәала ицәажәо, нас ирацәаҩуп. Нас урҭ, саргьы уахь снарылаҵан, есымша ԥсышәала уцәажәартә еиԥшгьы аҭагылазаашьа ыҟаӡам, зны урысшәалагьы уцәажәароуп, зны ԥсышәалагьы уцәажәароуп. Нас ари есымша урысшәала ицәажәо уанрылашәалак, уара уԥсшәа, нас иаҳа, уара аурысшәа узымдыруазшәа, нахә иаҳа, нас ҽакала иухәаԥшырц уҭахымхарц, убри азын уаргьы убырҭ унарывагылан, даргьы урысшәала рацәажәара уалагоит. Ну, ҽакала иухәаԥшуама? Убыс сгәы иаанагоит сара, ҽакала ухәаԥшра иалагоит ҳәа, ааи. Убри иахҟьаны ԥсышәала ара ианааилак ацәажәара иаҟәыҵуа ыҟоума? Ааи, сара сгәы иаанагоит иаҟәыҵуеит ҳәа. Убри зегь ҟамларц азыҳәаны, нас, рхаҟынӡа инагатәуп, убырҭ рхатәы бызшәа ицәыԥхамшьакәа, иахьыҟазаалакгьы ԥсышәала ицәажәаларатә еиԥш. Еилыскаауеит, аиеи, аиеи, уи иашоуп. Аха амала уи хәыҷык илозунгуп. Сара шәара ишәнырыз, шәара шәызхысыз, шәара шәемоциақәа роуп еиҳарак еилыскаарц исҭаху, да? Сариа, араҟа ибықәшәахьоума аҵара ахьыбҵо? Убри аҩыза ақыҭа рҟынтәи иааз аԥсшәа бзианы издыруа аԥсуаа, да? И нас иԥхашьаны, ирласны абри шәара шәеиҩызара, шәеиҿҭаара зхы алазмырхәуа, замкнутость рымҳәо, убас рҽыԥхьакшәа зхы мҩаԥызго ыҟоума? Ааи, хымԥада, урҭ рҩызцәа аҷкәынцәагьы аӡӷабцәагьы ыҟоуп, урҭ ԥхашьаны, рхы ҟәныршьоушәа иуацәажәаӡом. Ԥсышәалагьы урацәажәо уаналагалак, ажәак рҳәаӡом, иԥхашьоит. Сара ирасҳәоит, шәыԥхамшьакәа, аурысшәа шәзымдыруазаргьы, ҳара ишәыдтәалоу аԥсшәа ззеилкаауа ирашәҳәа ишәҭаху, егьырҭ нас иреилҳаркаап, шәыԥхамшьан, аурысшәа маҷк ишәзымҳәошәагьы шәгәы иабозар, ишәызҳәо шәҳәала. Шәыԥхамшьаӡакәан ишәҳәала, шәаԥсшәагьы ԥсышәалагь шәцәажәом, урысшәалагь шәцәажәом, ишәҳәо шәацәымԥхашьан, иҟоуп ицәажәаӡом. Ақыҭарақәа рҟынтә ианаалак, абри аурысшәа ада акагьы рмаҳацызшәа, аԥсшәа рзымдыруашәа, урысшәала иалагоит ацәажәара. Убри даара сгәы ԥнажәоит ганкахьала. Убри дара ракәу изхароу, абри иара иҟоу аҭагылазаашьа акәу изхароу? Са сгәаанагарала, иҟоу аҭагылазаашьа. Избанзар, иахьа уахьынаԥшы-ааԥшуа зегь урысшәала ицәажәоит, убарҭ рыԥсшәа, рхатәы бызшәа аҩбатәи аплан ахь инаханы аурыс бызшәала ианцәажәо, егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи ианаалак, абри абас ииашоуп, убырҭ дара срыҵамхандаз ҳәа згәаанагара убыс иҟоу урысшәала ацәажәара иалагоит. Убри ииашам ҳәа сгәы иаанагоит сара. Бара хаҭала иаҳа еиӷьыбшьои аԥсшәа бзианы ибдыруазарц, урысшәала акцент быманы, уамак ииашамкәа бцәажәозаргьы? Убри иаҳа еиӷьу, мамзаргьы аурысшәа бзиаӡаны ибдыруазар иаҳа еиӷьу? Ԥсышәала иахьысҳанабцәажәо, иаҳа бхазын. Иаша шәасҳәап, сара схатәы бызшәа схахьгьы исзаагаӡом, абри схатәы бызшәа иахьысҳан, издыруа урысшәала сцәажәо, аԥсуа ҭаацәара сины, Аԥсны сины сааӡаны, аԥсуа жәла схаҵаны, абри аԥсшәа иҽеимкәа исҳәартә еиԥш, уи аҩызагь сазхәыцыр сҭахӡам, избанзар уи, мап, ус сара исҭахӡам. Сара саԥсшәа ибзианы, сара ԥсышәала схәыцуа, сцәажәо еиҳа еиӷьасшьоит, урысшәала ибзиан сцәажәо, исҳәо зегь аурысцәагьы аԥсуаагьы еилыркаауа, саԥсшәа хьысҳаны аҵкыс ԥсышәала ибзиан сцәажәарц еиҳа еиӷьуп. Абри исҳәо, егьырҭ ирзеилымкаауазаргьы, сара саԥсшәа уи сара истәу, сара исызгәакьоуп. Аурысцәа уи аурысцәа иртәу ауп. Сара Аԥсны сынхоит, Аԥсны сааӡеит, сара сыԥсадгьыл иатәу саргьы истәуп. Убри азыҳәан ԥсышәала сцәажәарц еиҳа еиӷьасшьоит. Аха ҳара ҳҿы ус ишьақәгылеит, урысшәала ибзианы изымцәажәо аԥсшәа данатәарымбо, игхақәа ангәарҭо, акцент ахьимоу гәарҭо, интонациа ахьыргәамԥхо, иара ахыччара аҟынӡагьы ианнеиуа ыҟоуп. Убри аурысшәа адырра, аҩаӡара, убри апризма уҳәозар, убри алоуп ауаҩы бжеиҳан ихә зларшьо, убыс еиԥш макьана азыҳәан ишьақәгыланы иҟоуп. Дарбану иашьа ибзианы аԥсшәа здыруа? Сара Хәарцкьаԥҳа Хьыбла, сиит Гәдоуҭа араион, салгеит Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә аԥсуа школ. Сыхәҷы аахыс сҭаацәараҿы исаҳауа бызшәоуп. Хымԥада, сара сзыҳәан ари хадоуп. Уара уҭаацәараҿы иуаҳауа абызшәа. Сҭан аԥсуа школ, салгеит аԥсуа школ. Абызшәа аҵаразы апроблема бымазма зныкыр? Мап, зынӡаск. Аҳа, бзиоуп. Бҭаацәа базҿлымҳахарц азыҳәаны кыр барҳәозма баныхәыҷыз инаркны, аԥсшәа бзианы ибҳәалароуп, ԥсышәала бцәажәалароуп ҳәа, ԥсышәала бымцәажәозар, иаҳҳәап, лахьбырҭо, убри аҩыза ыҟазма? Бара ииашаны убри абызшәа аҵаразын амҩа бықәҵараҿын бҭаацәа рроль зеиԥшрои, убри еилыскаарц ауп исҭаху. Сара сҭаацәа ицәажәоит иахьагьы ԥсышәала. Саныхәыҷызгьы сара санду занааҭла дырҵаҩын, ҳара ҳаҩны ԥсышәа мацара акәын иҩныҩуаз, убри аҟынтә иҳамаӡамызт уҩыза ҭагылазаашьақәак, нас аурысшәагь саҳауан, хымԥада, аха сара сбызшәа еснагь аԥхьа игылан. Сара лахь сырҭаӡомызт аурысшәала еилаԥсаны сахьцәажәоз, аурысшәагь здырыр акәын, аԥсшәагь здырыр акәын, аха сбызшәа еснагь актәи аҭыԥаҿ игылазар акәын, ус егьыҟалеит иахьатәи аамҭазы, сбызшәала схәыцуеит, сыҩуеит, саԥхьоит. Бҭоу иарбан факультету? Филологиатә факультет, ажурналистика аҟәша. Ажурналистика бҭоуп, иҭабуп, бтәа. Георги. Са сџьаӷмазиоуп, Георги. Са сит аԥсуа ҭаацәараҿы, салгеит аԥшьбатәи абжьаратә, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху ашкол Тҟәарчалтәи. Хымԥада аԥсуа бызшәа исзеилкаауа салагеит уи сҭаацәараҿы. Сҭаацәара аԥсуоуп, схәыҷы аахыс исаҳауа аԥсуа бызшәоуп. Ашкол ахь санцазгьы ԥсышәала бызшәаланы исцәажәон, аха аурыс сектор акәын сызҭаз. Избан? Уи иахьа еилыскаауеит, аха уи амомент азыҳәан санцоз ашкол ахь исзеилкааӡомызт, сҭаацәара азҵаара анрысҭо, аурыс сектор ахь сзышәҭи, аԥсуа сектор шааз ахь ишьақәгылоу аҭак рзыҟаҵаӡом. Абри иаҳҳәап, аргументированно ирымҳәо, убыс иҟоу аҭак рымаӡам. Ааи, ирымаӡам. Ааи, ирымаӡам. Аиеи. Ну, ирымҳәозар, ирдыруан ирымҳәозар, ус ргәы иаанагозҭгьы, аурыс школ аҿы ани аҳадыррақәа рырҭоит ҳәа ргәы иаанагозҭгьы? Аурыс школ аны иаҳҳәозар, ашкол сызҭаз аурыс секторгьы аԥсуа секторгьы аан, аха сан зны-зынла исалҳәон, абри аурыс сектор ахь уҭалар, аҵара иаҳа маҷк иузыманшәалахоит ҳәа. Ус лгәы иаанагон абри аурыс бызшәа иаҳа исзааигәан иҟоуп ҳәа, иаҳа ҽакала еилыскаауеит апредметқәа иаҳҵо ҳәа. Аҳа, иаҳа имариоу амҩа узалырхуан уҭаацәа, ус акәзар ҟалоит. Аиеи, бзиоуп, нас, ас аԥсшәа ахьуҳәо, уи зыбзоуроу аҩны шәахьцәажәозоума? Аԥсшәа, ааи, иахьысҳәо аҩны иабзоуроуп, ԥсышәала зегьы ицәажәоит, сандугьы сабдугьы ԥсышәала исацәажәон схәыҷы аахыс, ус еиуеиԥшым, сабду алакәқәа сеиҳәон. Уи инаркны аԥсуара даара иалыскааит, убри ишьақәыргыланы аԥсуа бызшәа даара исгәаԥхеит. Са иахьатәи аамҭа аԥсуа бызшәа уацәыԥхашьан, умцәажәан, урысшәаланы иуҳәоуп ҳәа ииашаӡам ҳәа сазықәгылоуп. Аԥсуа иахьгылоу урысшәалаӡамкәа ԥсышәала ицәажәалароуп ҳәа сгәы иаанаго. Иаҳҳәап, уҭаацәа рҿын аԥсшәа умаҳауазҭгьы, аурыс школ уарҭеит, ус ауми? Ааи. Аурыс школ аҿын аԥсуа бызшәеи алитературеи шәахысуеит, маҭәарҵас шәахысуан. Убарҭ амаҭәарқәа рыла аҩны имаҳауазар ауаҩы аԥсшәа ҵашьа амоума? Иԥсуара иҭахызар, ибызшәа иҭахызар, аҵарц иҭахызар, изыҟамҵо акгьы ыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Даара иҭахызар, иҽизадикылар, иҵоит ҳәа сгәы иаанагоит ибызшәа. Иҭахызар. Ааи. Аиеи, аха шаҟа шықәса ухыҵуазар акәу, иарбан ԥышәа аԥсҭазаараҿы иумазарц ахәҭоу, иаҳҳәап, ианулшо убри ахәҭоуп ҳаилкаара. Шықәса зхыҵуа хәыҷы ашкол ахь ицо, жәаҳәарада, уи изеилкааӡом, уи изеилкааӡом, мап. Ашкол иалгогьы иахьа еиликаауа, еилимКаауа, уигьы зҵаароуп. Ауаҩы нас хәыҷык ҳәа ашкол нахыс маҷк ихшыҩ шәуа иалагоит. Убри нахыс ауниверситет данҭало, мана даҽакы даналаго, ихшыҩ ашәрала изеилкаауазар, ибызшәа шиҭаху, ибызшәа иҵарц шиҭаху, иҵоит ҳәа сгәы иаанаго. Бзиоуп. Уаҳа аԥсшәа бзиаӡаны издыруеит ҳәа зҳәаз иҟада, Алина, бгәаԥха? Шәыбзиақәа, сара сыхьӡуп Барцыц Алина. Сиит сара ақалақь Омск аҿы, сара салгеит Лӡаатәи актәи абжьаратә школ. Сҭаацәара зегьы аԥсышәала ицәажәоит, саргьы аԥсшәа сҵоит уажәыгьы, хәыҷык исцәыцәгьан. Аха сара даара бзиа избоит са схатәы бызшәа. Санду ислырҵеит, лара занааҭла дырҵаҩын, убри абызшәа слырҵеит. Насгьы аԥсуа школ сҭан сара, уаагьы. Бани баби закәытә бызшәала ибацәажәоз? Сан доурысуп, саб дыԥсуоуп, аха саб еснагь аԥсышәалоуп. Убри шԥаҟаз? Баб аԥсышәала дбацәажәозма, бан урысшәала? Ааи. Аиеи. Убас иҟаҵәҟьан. Сан уажәы лара еилылкаауеит ҳара иаҳҳәо, аха дысцәажәон лара. Аиеи, уажәы аҭҵаарақәа иҟоу, еиҳарак нас ҭашәаратәи аҳәынҭқаррақәа рҿын, Европагьы, нас аҳәынҭқаррақәа рҿын, ишырҳәо ала, аҭаацәараҿы ани аби еиуеиԥшым амилаҭқәа иртәызар, досу иара ибызшәала ахәыҷы диацәажәалароуп ҳәа рыԥхьаӡоит, убыс ииашоуп ҳәа. Ҳҳәап, аб ибызшәала ахәыҷы диацәажәоит, ан лбызшәала ахәыҷы диацәажәоит, уи иаанаго рыҩбызшәакгьы иҵоит ахәыҷы ҳәа, убыс рыԥхьаӡоит. Алитератураҿы, ашкол аҿы иаҳҳәап, абызшәа агәыбылра бзыркыз иарбан рҿиамҭоу? Аҩымҭа «Ацынҵәарах». Ҳаԥсуа литератураҿы, ҳәарада, арҿиамҭа бзиақәа ауп. Аиеи, зны-зынла уамак еиҵыргамгьы, иаҳҳәап, ажәабжьқәа, аповестьқәа, аиеи, бзианы исгәалашәоит сара, иаҳҳәап, «Ахьча Лавулқан», ишәгәалашәо сыздыруам, но Шьалуа Ҵәыџьба ипоезиа сара исзааигәаӡам. Ну, амц сҳәаӡом, ҳаартны ҳамцәажәо, ипоезиа сзааигәаӡам. Аха абри «Ахьча Лавулқан» иара иоуми зҩыз? Абыржәы иахьагьы саԥхьар, сылаӷырӡ маар ҟалаӡом. Усуми? Мамзаргьы Дырмит Гәлиа иажәабжь «Атәым жәҩан аҵаҟа» раԥхьатәи аԥсышәала иҩу ажәабжь. Ааи. Ари классика, ари классикоуп. Уи ус баша узаԥхьаӡом, убасҟак уаԥсыуазар угәаҵанӡа имнеир, иумнырыр ҟалаӡом. Убри аҟынтәи убас еиԥш иҟаз, уамак идумыз арҿиамҭақәа, аха урҭ акы. Егьыс нас 7-тәи, 10-тәи, 11-тәи классқәа рҟынтәи уара уеизҳауа уаналагалак, даҽакала аԥсҭазаара уахәаԥшуа уаналагалак, иаҳҳәап, уеизымҳаи уажәшьҭа нас уинтересқәагьы рҽырыԥсахуеит, егьи аҟынтәи ари ашықәсқәа рзыҳәан зегьы баша иаартны ҳалацәажәаӡом ҳара, аха абзиабара иазку арҿиамҭақәа бзиа ирбоит, еиҳарак аӡӷабцәа, аҷкәынцәа сыздырам ирҵәахуеит, аха аӡӷабцәа еиҳарак ус еиԥш иҟоу арҿиамҭақәа бзиа ирбоит аҟынтәи. Ну, исгәалашәоит, ус еиԥш иҟаз аҩымҭақәа ирацәаны иалагалаӡамызт ҳапрограммаҿы, аха «Аччара баҩалома» ҳәа иҟан. Уашәахысуама? Ааи. Уашәахысуама? Ну, са исгәалашәоит ибзианы, иаҳҳәап. Уажәы нас шәара усҟак ирацәаны информациа шәымоуп, нас шәзааӡо даҽа информациоуп аҟынтәи. Ус еиԥш ҳара иҳазцәырҵуаз аемоциақәа, агәыблырақәа шәара ишәызцәырҵуа сыздыруам, аха ишәгәаԥхозар, ииашаны ишәҳәозар, гәыкала ишәҳәозар, уи сара сзыҳәан акраҵанакуеит, уи иаанаго аб иԥарақәа егьа ԥхьаҟа ицазаргьы, џьара зҵаарақәак рҿын ҳара ҳаиԥшны ҳаанхоит. Ушьҭа ҳаиасып абызшәа изаҳауа, еилызкаауа, аха изаламцәажәо. Мшыбзиақәа, сара салгеит Гәдоуҭатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ, аурыс школуп, Скәар Гәазаа ихьӡ зху. Саныхәыҷыз аԥсуа бызшәа саҳауан, аха сцәажәаӡомызт. Нас ашкол ахь санцаз, аԥсуа бызшәа убас сгәаԥхеит, нас исцеит. Убри азы уажәыгьы. Абызшәа аҵараҿы апроблема зуоуи, уани уаби? Саб аԥсуа бызшәа издырӡом, аха сан илдыруеит. Аҩныгьы ԥсышәала ҳҳәоит. Уаб изҵама аԥсшәа? Саб ара дааӡамызт. Аҳа, иеи, нас бзиоуп. Нас ашкол, аурыс школ ахь аума уахьцаз? Ааи, аурыс школ ахь сцеит. Убри зыхҟьеи аурыс школ ахь уцара? Саныхәыҷыз аԥсуа бызшәа сыздырӡомызт, ашкол ахь санцаз исцеит аԥсуа бызшәа. Аха аурыс школ ахь урышьҭит, аурыс школ аҿоума аԥсшәа ахьуҵаз? Ааи. Аи, уа ишԥаҟаз аҭагылазаашьа, аԥсуа школ аҿы аԥсуа издыруа даннеилак инеихашҭуа ыҟоуп, уара унеины аԥсшәа уздыруамызт, иуҵеит, ишԥаҟалеи? Сара аԥсуа бызшәа сцарц сҭахын. Аԥсуа бызшәа даара ԥшӡоу бызшәоуп. Уаҳа издырӡом. Уаҳа издырӡом. Аи, аха сара сануацәажәо исҳәо зегьы еилукаауама ибзианы? Еилукаауазар, сызҵаара усымҭо. Абызшәа ахьузымдыруа ушԥазыҟоу уара? Иаҳҳәап, дышԥазыҟоу уан? Уи хьаас иумоума, игәнаугома, ушԥазыҟоу, ибзианы уахьзымцәажәо ԥсышәала? Не знаю, что сказать. Мамзаргьы саб дмакедонецуп, сан даԥсыуоуп. Нас хыбжа-ҿыбжа издыруазаргьы иазхоуп ҳәа угәы иаанагома? Ааи. Аиеи. Абри сыԥсахроуп, иҵегь исҵаароуп аԥсуа бызшәа, аамҭа ԥшааны абри сҽазыскроуп ҳәа угәы иаанагома, иаанагахьоума зныкыр? Я просто нервничаю сейчас. Не надо, а чё нервничать тут вообще? Все свои, ус уҟоума? Ну, уи аҳәоуқәа шышьақәыргыло ала аԥсшәа удыруеит, хар умаӡам. Ус сыҟоуп сарагьы ҳәа уҳәозар азыҳәан. Но ус уара уазхәыц, иахьӡузеи, угәы уазхәыц, угәы уҭахәыцны уара ҩнуҵҟала иуанаҳәо ала иуҳәар ҟалоит, иахьазы сара игәнызгаӡом ҳәа. Я занят другими делами, и, в принципе, для тебя это не актуально. Если ты так считаешь, что для тебя это не актуально, и ты абсолютно за это не переживаешь, ты можешь сказать, что я не переживаю. У меня так сложилось. Урысшәа сҳәар ҟалома? Ԥсышәала иузымҳәозар, иҳәа урысшәала, аха. Урысшәала сҳәоит. Я считаю, что каждый должен знать абхазский язык, но я считаю, что я должен ещё больше выучить его, но в связи с некоторыми событиями у меня, ну, не получается уделить столько времени абхазскому языку. Иарбан хҭысқәоу иуԥырхагоу? Са аус зуеит, аҵарагьы сҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Аԥсуа бызшәазы уахьааихьоу унхеит, уи ушьҭа иацуҵартә аҭагылазаашьа умаӡам. Ауниверситет аҿы иарбан курсу уахьтәоу? Актәи акурс. Аԥсшәа шәахысуама? Ааи. Аиеи. Нас убри аԥсшәа шәызхысуа акыр иуцхраауама, хәыҷык абызшәа аиӷьтәра азыҳәаны? Ацхыраара дуны иубаӡом макьана, усоума? Ааи. Имаҷзар ҟалоит асааҭқәа ишәымоу, усоума? Аурокқәа, аиеи, алекциақәа маҷуп ҳәа иуԥхьаӡоума? Ааи, маҷуп. Аиеи, зегьы рзыҳәан ааи, ааи, мариоуп, ааи, бзианы иудыруеит, макьаназы утәа. Абри Адлеиба, Анри Адлеи ҷкәын. Аԥсшәазы изымдыруа уаҩҵас еилыскаар сҭахуп, иуаҳауеит уҳәа, усума? Аиеи, исаҳауеит аԥсшәа, аха иԥсыҽны сцәажәоит хәыҷык. Аҳа, иԥсыҽны уцәажәоит. Иарбан школ узылгаз, ишԥаҟало аҭоурых? Аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол. Аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол салгеит. Абраҟа? Аиеи. Урысшәала исҳәар. Мамоу. Иҟалаӡом. Аԥшьбатәи ашкол иԥсуа школуп. Аиеи. Аиеи, иԥсуа школуп аҟынтәи уаҟа иухьи уаҟа, мамзаргьы аҭаацәараҿы акәзу апроблема ахьааз? Мамоу, аҭаацәараҿы ҳцәажәоит аԥсышәала зегьы, аха сыздырам, сара сзыҳәан исцәыцәгьан аԥсуа бызшәа аҵара. Ари сара схәыҷқәа аныхәыҷыз, ахәыҷы даныхәыҷу, акыр ҳәақәоит ацәажәара иалагаанӡа. Ахәыҷы даныцәоз есымша ас лҳәон, каи, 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 ека, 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 лҳәон, лыцәамҭа, лаб ус иҳәон, бара абри егьи лыԥсҭазаараан дақырҭуазар ҟаларын. Аиеи ҳәа. Убыс ихҭакны ирыман ахәыҷқәа, уаҳа ус алаф рхыҳәҳәаауан. Уангьы уабгьы аԥсуан, уара абас изуцәуадаҩхаз аԥсшәа аҵара? Иҟалеи? Сыздырӡом. Ашкол аҿы исҵон, аха исцәыцәгьан хәыҷык. Аҳа, иуцәыцәгьан, аха аҩымҭақәа узрыԥхьома, уцәажәоитеи? Аиеи, саԥхьоит, сцәажәоит, аха хәыҷык иԥсыҽны. Хәыҷык иԥсыҽны иалаго, иаҳҳәап, андуи абдуи умоума? Андук дсымоуп. Андук думоуп. Уандуи уареи иарбан бызшәа шәызлацәажәо? Аԥсуа. Аԥсуа бызшәа. Нас уара иуҭаху зегьы уанду иузлаҳәома ԥсышәала? Аиеи. Аҳа, уани уаби иарбан бызшәа узларацәажәо? Ԥсышәала сцәажәоит. Ԥсышәала уцәажәоит. Иаашәыкәыршан ԥсышәоуп, нас иҟалеи? Аиеи, аха ишуҳәо еиԥшгьы уԥсыҽӡам. Ишуҳәо еиԥшгьы уԥсыҽӡам, уцәгьаӡам. Сахьдәылҵуа адәахьы ауаа, большинство людей. Ну, еиҳарак излацәажәо аурысшәоуп, убри аума? Убри аума уусқәа бжьызхыз? Убри акәхап усқәа бжьысыз, аха уҭаацәа излазбо ала ирхаараӡам, ус аума? Мамоу, мап. Аиеи. Иаҳҳәап, уани уаби ԥсышәала акәымкәа, урысшәала рацәажәара уалагар удыриашома, уааныркылома, мамзаргьы? Ԥсышәала уцәажәала ҳәа сарҳәо. Иуарҳәома? Аиеи. Ус акәзар, уҭаацәа ииашоуп. Аиеи. Аиеи, ииашаны изну. Бзиоуп, Анри, утәа макьана азыҳәаны. ҳаиасып аԥсшәа ззымдыруа. Аԥсшәа ззымдыруа. Аурыс школгьы шәалгеит. Изыхҟьаз ҳаздыруам, изыхҟьаз ҳашәҳәозар акәхап, аха аԥсуа бызшәа шәахьаламцәажәо уи еилкаауп, даара бзиагәышьамха, иахьа шәзеилымкаауа, абызшәа ахьышәмаҳауа, иаҳарак аԥсуаа. Уи сыздыруам. Уи иаанаго, уи шәара ишышәныԥшуа, шәара ишышәнырруа, шәара ишәҳәароуп. Сара уи азыҳәан сшәықәыӡбарц азы акәӡам, араҟа шәзеизызгарц, усоуми, ҳазхәыцып ҳәоуп ҳҭагылазаашьа абызшәа аганахьала. Избанзар, егьыс ишалацәажәо акәым, шәареи сареи абас нас, гәаартыла. Уара, Илиа, абри Мазеида адырраҭарақәа ҩба роуп иҟаз, убарҭ рыҩбагьы урылахәын. Ухәыцшьа ауаа, ахәаԥшцәа даара иргәаԥхеит, аинтерес рымоуп уара ушҟа, дызусҭада абри аҷкәын, насгьы иаразнак ирҳәоит, аԥсшәа идыруама ҳәа. Я Абыржәы исҳәаз еилукаау? Плохо говорю на абхазском языке. Еилукаау? Абыржәы исҳәаз. Ты понял меня, о чём я сейчас говорю? Да, да, вначале, да. Ага, вначале, конец не понял. Ай. Ну да, вот твоя история лингвистическая, ну что случилось? Усҟак упатриотуп, я вижу. Вот всё время горишь вроде бы, да? Горишь. Мы так тебя видим. Ты горишь и горишь, да? Ты очень сильный харизмат и так далее. Всё, вроде бы проблемы вот общественные, там, страны и так далее уже, хотя ты очень молодо начинаешь понимать и прочее. Но сейчас мы с тобой здесь споткнулись на главном. Что за история у тебя? Я родился в семье, где папа разговаривает на абхазском языке, а мама не владеющая. В среде, в которой не разговаривают на абхазском языке, до лет 13 речь абхазская для меня была исключительно деревня, папа, и, выходя в город, на улицу, в школу, ты не слышал речь, и получалось так, то, что абхазская речь становилась чужой речью для тебя. С возрастом, когда... А деревня, ты сказал деревня, да. Ақыҭараҿ уаннеилак, иарбан бызшәаз, иарбан қыҭаз? Ну, иарбан қыҭаз? Ачандара. Ачандара. Бабушка с дедушкой рано ушли, и я совсем маленький был. И так получилось то, что уже к сознательному возрасту, когда ты понимаешь, то, что ты должен... Ачандара уаннеилакгьы уандуи уабдуи ыҟаӡамызт азыҳәан, уани уаби урысшәала иуацәажәон уаҟагьы, усоума? Да? Ты меня понял? Да. Аиеи, аиеи. Когда появилось осознание, то, что нужно знать свой родной язык, Когда это было? Получается, класс, ну вот лет 13-14, и ты понимаешь, это когда ты уже более самостоятельный, посещаешь много мест, и ты понимаешь то, что у тебя есть проблема, ты не знаешь родной язык. Среда, в которой не говорят на абхазском языке, ты привыкаешь к русской речи, она отличается от абхазской очень сильно. И начиная учиться абхазскому языку, проблема у меня лично именно с произношением, всё, что тормозило меня. Многие мне говорят то, что проблема лично в людях. Но есть такое высказывание: «Сытый не поймёт голодного». Тут то же самое. Ребята, которые из семей, в которых говорили на абхазском языке, они не поймут тех, в которых не говорили. А человеку, в котором не слышал речь, ему намного сложнее. Его сдавливает со всех сторон. Я лично по себе говорю, это я долго думал, прийти мне на эту передачу или нет. Для меня это был сложным выбором. Но я пришёл сюда для чего? Вот вы вначале сказали, какая миссия у вас вообще. Как по мне, чтобы услышали нас, потому что большинство ребят, у которых родители не говорят на абхазском языке, в обществе не говорят на абхазском языке, и они вот, ну, так получились, судьба такая, они с рождения не знают абхазский язык. Но мы не должны забывать. Это, наверное, 80% наших граждан, которых мы должны поддержать. А на сегодняшний день проблема, как я вижу, и решение именно произношения, чтобы элементарные вещи учили в школах, потому что очень быстро идут, гонятся к стихам, как я вижу, чтобы мы учили литературу. Человек, который не может произносить, я его просто... Что ты не все звуки выговариваешь. Да. Например? От балды вы... Ну, когда, ну, какое, ну, вот сейчас вот здесь вот сидит вот Ульяна, у которой и мама русская, и папа русский. Она не родилась в Абхазии, они потом переехали сюда. Ульяна, самые сложные звуки абхазские скажи, пожалуйста. Вот попробуй, послушаем её произношение. Ҟ. Ага. Ӷ. Ещё. Свистящие. Ҩ, ҩ. Шәы. Аҩныҟа. Скажи. Шәы, шәы, жәы. Шәы, шәы, жәы, шәы, жәы, шәы, жәы. Ты можешь? Шәы, жәы. А что случилось тогда? Ну, вот бывает. Сейчас я много времени уделяю, и я честно скажу, в школьные годы я категорически сказал себе, я не буду уделять этому время. Объясню почему. Я решил то, что я заканчиваю школу и начинаю серьёзно заниматься абхазским языком, чтобы показать самому себе то, что это не я просто так думаю, а то, что это действительно так. То, что проблема не в том, то, что люди не хотят знать абхазский язык или ещё что-то. На сегодняшний день он не востребован, и мы должны с этим бороться. Амина Исаева. Я из смешанной семьи. У меня мама абхазка, отец азербайджанец. У меня никто не говорит в семье на абхазском языке. Мама не знает абхазский язык. И так получилось, что в детстве я и знала и стишки, и песенки на абхазском языке. У меня бабушка разговаривает, но она очень мало с нами разговаривала, с братом и с сестрой. И после того, как я пошла в школу, мы начали во втором классе изучать абхазский язык, мне очень нравилось. У меня было хорошее произношение, я хорошо читала. У меня вообще была мечта прям хорошо заговорить на абхазском языке. И в старших классах у меня достаточно хорошо получалось. Ну, у меня элементарный уровень, и если ко мне обращаются на абхазском языке, если я пойму это, я всегда отвечу на абхазском. Ты сказала, у тебя элементарные знания, да? Ну да. А в чём школьный это? Уровень. То есть, Школьный уровень, знаете, да. Вот если школьный уровень, то, что зафиксировано в программе, если все ребята усвоили бы, это было бы, кстати говоря, неплохо. Но, к сожалению великому, даже этот уровень, вот, который существует для неабхазских школ, да, этот уровень тоже, вот до него дойти, добраться не получается. У нас абыржәы иаҳҳәап, амагазин аҿы аума џьара быҩналеит, адәқьан аҿы, егьи аӡәы акы дбазҵаар, ибызҳәома аҭак ԥсышәала? Я смогу, да, конечно, понять, что случилось, понять, о чём идёт речь, возможно. Да, но ответить и так далее на абхазском, да, затрудняюсь. Ты не сможешь. Да. Вот скажи, пожалуйста, столько лет в школе, да, вот изучают абхазский язык, изучала ты тоже. Да. Но это просто вот потерянное время? Для каждого это индивидуальный такой вопрос, потому что для кого-то, кому-то это очень нравится, а для кого-то это потерянное время. Я могу сказать на личном опыте, мне очень нравилось учить абхазский язык, но я знаю ребят, которые со мной учились, им это вообще не нравилось. Хотя некоторые были из семьи, у которых и мама, и папа абхазы, но они не знали абхазский язык. Можешь представиться, да. Здравствуйте, меня зовут Рыжкова Ульяна. Я закончила вторую среднюю школу города Сухум имени Александра Сергеевича Пушкина. Сейчас я студентка международных отношений Абхазского государственного университета. Я впервые услышала абхазский язык, абхазскую речь в садике, так как мне захотелось именно пойти в абхазский сектор садика. Я сама выбрала, там было два на выбор: русский сектор и абхазский. Но я выбрала абхазский. Именно в садике зародилась моя любовь к абхазскому языку, произношению, потому что в нашем садике «Адац», он находился на улице Дзидзария, в абхазском секторе наши воспитатели говорили с нами только на абхазском языке, и мне пришлось, То есть, необходимо было вы переехали сюда из России, Да. родители тебя отдали в абхазский садик. Да. Ага. Какая история там началась? История вот именно моего изучения абхазского языка. С нами разговаривали только на абхазском, и как бы я была в такой среде, что мне, ну, я была вынуждена понимать его и разговаривать. Далее в школе, ну, меня отправили в русскую школу, так как у меня не было таких знаний для абхазской школы, абхазского языка. И меня отправили в русскую школу, где я также, ну, со второго класса у нас началось общение абхазского языка. А что было в школе? В школе программа, если честно, в школе мне не особо было, ну, как бы не особо нравится, так как в основном у нас класс был смешанный, ну, из разных национальностей были одноклассники, кто-то, ну, армяне, абхазы, русские. И в основном наш учитель разговаривал с нами на русском языке. Ну вот, да, а не на абхазском. Значит, на абхазском уроке, да, но на русском языке, но на русском она всё объясняла и разговаривала с нами на русском языке. И в основном вот мои все друзья, мы вот в обществе, в компании, мы не разговариваем на абхазском языке. Я считаю, это главная проблема в том, что мы русский больше как бы преподносим, чем абхазский, и разговариваем на русском. Хорошо. Ну вот, твои успехи какие? Вот я знаю, что ты вообще очень способный человек. Вот именно к языкам у тебя очень серьёзная тяга. И что вот с абхазским понимаешь, на каком уровне? Я вот, как вы сказали, могу ответить спокойно на приветствие, там, как дела, спросить, вот основные базовые. Могу ответить, если меня что-то спросят на абхазском. В основном со мной вот здороваются, иногда даже в маршрутке, где-то в общественных местах могут со мной поздороваться на абхазском, ну, вот думая, что я абхазская. Я всегда отвечаю, стараюсь отвечать на абхазском. В будущем, в перспективах я хочу выучить абхазский, больше уделять времени абхазскому языку. В университете пока не получается, потому что больше в основном мы изучаем английский как профилирующий предмет. Абхазский у нас, мы поделены на две группы: знающая и малознающая. Я в малознающей, и я не вижу какого-то прогресса именно в абхазском. Ну вот уже ты на первом курсе, да. Всё, сколько времени? Ну, несколько месяцев, понятно, за несколько месяцев тоже какие-то большие успехи сделать невозможно, но вот здесь преподавание хоть чем-то отличается вот от преподавания в школе? Если честно, да, я хотела сказать, ничем почти не отличается. Мне кажется, даже меньше, чем в школе. Мы в школе больше изучали. Занятий меньше? Да, занятий меньше, и программа абсолютно такая же, как и в школе. У нас именно для малознающей группы. Мы проходим также тексты, вот, тексты лёгкие. Скажи, пожалуйста, вот свою лингвистическую историю, историю с абхазским языком ты закрываешь? Вот я знаю, у тебя было такое рвение и так далее, но как-то не получилось. Нет, я не закрываю, потому что я продолжаю, ну, как бы жить в этой стране и хочу жить в будущем. Хочу, чтобы мои дети разговаривали на абхазском языке. Вот я всё приложу к этому большие усилия. Всё, выдаём её замуж за абхаза. Да. И вот эта история будет иметь другое продолжение, ну, я считаю, более счастливое. Абхазия — это моя родина, потому что я всю свою сознательную жизнь прожила здесь, и я не вижу себя где-то в другой стране, потому что очень хочу здесь жить. Мне нравится наш народ, Абхазия наша очень красивая, и язык тоже абхазский. Я очень хочу выучить его в совершенстве, знать. Это, знаешь, такая речь патриотическая для не очень патриотичных абхазов, скажем. Ну, патриоты, но патриотизм не в риторике, правда же? Патриотизм в чём? Раԥхьаӡа иргыланы абызшәа, аԥсуа бызшәа гәашәуп ҳкультурахь, ус ауми? Игәашәуп ҳкультурахь, ҳҭоурыхахь, ҳаԥсадгьыл абзиабарахь, агәашәҵәҟьа иароуп, но аԥенџьыр акәым, агәашә иаҳа ианалоит. Бзиоуп, нас, Улис, Смыр, Смыр дызԥо сҳәаӡом. Мамзар ас ҟарҵоит аиҳабацәа зегьы, ари аҩыза аҭоурых шԥаҟалеи ҳәа. Улис ԥсышәала сиацәажәоит, даара дгәамҵуеит, аха изеилкаауам ԥсышәала иасҳәо. Улис, ишԥаҟалеи абри уара уҭоурых? Вы знаете, для меня будет это очень тяжёлый разговор, поскольку абхазский язык — это для меня как-никак очень больная тема. В первую очередь скажу то, что я учился в Новоафонской средней школе. Учителя по абхазскому языку, Амела Аркадьевна, просто это высший пилотаж. Они сделали всё, что могли, чтобы научить меня абхазскому. К сожалению, я не смог оправдать их надежды. В семье у меня отец понимал по-абхазски. Мама по, скажем так, семейным обстоятельствам не знала абхазский. Она пыталась его выучить, как бы, ещё вот при мне, когда я уже был. Но, скажем так, не углубилась в это на поверхностном уровне. Касаемо школы, несмотря на то, что учителя были прекрасными, сама система вот с этими стихами, с просто глупо перечитывать тексты, выразительное чтение. Определённо, если делать это по миллиону раз, у тебя выработается как и то или иное понимание абхазского языка. Но это совсем другое. Тут надо именно в корне вот ему саму систему образования реформировать. Мне, честно говоря, очень стыдно. Я не знаю абхазский язык ни на малейшем уровне. Я Сухум не могу на абхазском сказать, чтобы меня никто не поправил. В детстве... Даба? Акәа, акәа, акәа. О. Акәа. Зынӡа ҳурԥхашьеит. У меня в детстве был дефект речи. Я изначально был в абхазском секторе, но из-за этого дефекта мне было ужасно трудно на абхазском как-то говорить, как-то читать. Я истерики, бойкоты устраивал, глупый был, как бы не понимал. Ты воевал с абхазским языком? Можно и так выразиться. Ну, что взять, как бы ребёнок был. Очень сильный тогда я напор сделал, и меня перевели в русский язык, в русский сектор. Мама, вот на протяжении всей моей жизни я ходил к огромному количеству учителей по абхазскому языку, к огромному. И мне стыдно не потому, что я не знаю абхазский язык, а потому что у меня была возможность его выучить. Я это не сделал. Я очень сильно надеюсь, то, что в своей сознательной жизни, вот сейчас моя главная задача, это не то, что даже, чтоб я знал абхазский язык, чтоб мои дети знали. Вот моя сейчас задача минимум, это научить моих будущих детей абхазскому. Я приложу те силы, чтобы я сам выучил. Вы знаете, это лёгкий путь научить детей абхазскому. Сложный путь сделать так, чтобы я сам знал абхазский. Я постараюсь как-то это в жизнь воплотить. Я не знаю, у меня это получится, но я обещаю приложить к этому усилия. Значит, смотри. Да. Что я тебе помогу посоветовать? При выборе невесты на что нужно обратить внимание, вы понимаете? На что? На язык, на знание традиций, на язык. Это определённо. Вы знаете, тут даже вопрос не самой национальности, а вопрос культуры. Мы возьмём шефство над ним и не позволим жениться на девушке, которая не владеет хорошо абхазским языком, и вся ответственность ляжет на неё. Да. Бедные женщины, они должны ответственность и за мужей, и за себя тоже. Вот, и в части знания абхазского языка тоже, чтобы твои дети исправили вот твою, скажем так, больную тему, чтобы эта больная тема стала самой приятной и здоровой темой. Да, но на самом деле то, что ты испытываешь вот в этой части, да, из-за того, что не знаешь язык, это стыд или что-то другое? Это стыд. Это стыд, это боль, это очень неприятно. Когда ты слышишь абхазскую, вот один звук абхазской, одна буква, она уже готова кровь закипеть. Слушай, может, в прошлой жизни ты был грузином, поэтому никак ты абхазский язык не воспринимаешь. Нет, это очень такое жёсткое высказывание. Ни в коем случае. Не хочешь это признавать, потому что ты с самого начала начал бороться с абхазским языком. Понятно. Я хочу так сказать, несмотря на то, что абхазский язык я не знаю, но в сердце я сугубо абхазом только являюсь. Только так. Ой, ты знаешь, вот такая тонкая тема, да, это надо привлечь сюда философов, мыслителей и так далее, психологов, которые смогут эту тему на детали, вот прямо размельчать по деталям и обсудить, потому что ведь это отдельная тема. Вот аԥсшәа, аԥсуара, в каком они соотношении? Абызшәа ззымдыруа дабанӡаԥсуоу? Игәаауа ҟалоит уажәы. Уажәы ҳҳәап, сара издыруеит аԥсуаа, ҳара урысшәала ицәажәо аԥсуаа ҳауп ҳәа зҳәо, русскоговорящие ҳәа зхы зыԥхьаӡо аԥсуаа. И аԥсшәа ззымдыруа, абра аиҳабыра аҭыԥ никылар ҟалар ауам, ари ҟалар ауам ҳәа абас анырҳәалак, урҭ иаразнакала ргәы иалсуеит, ргәы иҵыхуеит даара. Иргәаԥхаӡом ус анырҳәо. Аԥсшәа бзианы издыруа, аха ԥсышәала ибзианы дахьцәажәо, иурысшәа хәыҷык иахьысҳазар, иатәарымбо, уи игәы иҵмыххӡо, уи игәы инамырхьӡо, уи ихы шԥеибо, абас еиԥш иҟоу, ишԥыкәу, коммуникациаҿын, ауаажәлар рҿын ихы шԥеибо ҳара ҳҿы абас еиԥш иақәшәо ауаҩы? Ари урысшәала ицәажәо аԥсшәа ахьысзымдыруа азыҳәан шәара адискриминациа сзыжәуеит ҳәа аҭыӡшәа ҟаиҵо. Ари аурысшәа ҵас иззымдыруа, аԥсшәа здыруа, уи адискриминациа имаӡами? Имоуп адискриминациа. Убри азын уажә зҵаарак шәысҭоит, уажәшьҭа хәыҷы-хәыҷла иҳарласуеит, егьи. Абас рҳәоит, аԥсуа школ аҿы актәи инаркны аԥшьбатәи акласс аҟынӡа, да? Хәба-хәбатәи акласс аҟынӡа ԥшь класск ԥсышәала иахысуеит амаҭәарқәа зегьы, ԥсышәала. Ахәбатәи акласс аҿын урысшәала амаҭәарқәа рацәаны иаларгалоит. Улисса и Лука ами изҳәаз? Убри азыҳәаны аҵарауаа ирацәаҩны ус рҳәоит, абри стрессуп ҳәа ахәыҷы изыҳәаны. Ну, сыздыруам, Аԥсны ахәыҷқәагьы зегьы аурысшәа рдыруеит. Убри аҟынтәи иахьынӡастрессу сыздырам, абри ахәбатәи акласс аҿы аԥсуа школ иҭаз, аурысшәа шәаны исыз Ауадаҩрақәа шәԥылама? Ицәгьазу, имариазу, зынӡа шәазымхәыцкәа ицама, ишԥаҟаз, ҩажәак рыла? Ааи, ҳәарада, ишышәҳәаз еиԥш, ԥшьышықәса аҵара анаҳҵоз нахыс ахәбатәи акласс ахь ҳаннеи, сара хаҭала сызцын аҭак ҟасҵоит схазын, даараӡа иуадаҩын, избанзар, ԥшьышықәса ҳазҿыз ҳаԥсуа бызшәа хьхьаҳәа иаҳҵон, гәыразыла ҳазнеиуан ҳабызшәа, нас, ҳәарада, аурыс бызшәа, англыз бызшәа ус исгәаԥхаӡом сызҳәаӡом, аха исцәыуадаҩын даараӡа абраҟа. Ишырҳәаз еиԥшҵәҟьа аԥсуа бызшәа дара рзын иуадаҩын, ирзымҵаӡеит, ирзышьҭымхӡеит. Сара убыс англыз бызшәа азыҳәан исҳәар ауеит, исцәыуадаҩхеит даараӡа. Иахьа уажәы сзаԥхьоит, аха сызцәажәаӡом, исзыҩӡом, аха уажәы ишабо еиԥш аԥсуа бызшәа англыз бызшәаны араҟа, ишԥасҳәари, иҟалеит, убри азыҳәан еиуеиԥшым асекциақәа ыҟоуп, еиуеиԥшым аҭагылазаашьақәа ыҟоуп аԥсуа бызшәа уҵартә еиԥш абраҟа. Изҭаху иҵар ауама? Ааи, изҭаху агьама, ааи, ишьа-ида иалазар, абра аҷкәын ишиҳәаз еиԥш, иҭахыҵәҟьазар, сара сгәаанагарала, дазықәԥароуп убри, ԥхьаҟа дцароуп аԥсуа бызшәа иҵартә еиԥш, избанзар, ҳбызшәа ҳахьцәажәо даараӡа хьхьаҳәа, ишԥасҳәо, Баҩхатәра злоу ауаҩы, насгьы иахәҭоуп ҳәа, изҵароуп ҳәа зыԥсҭазаараҿы ахықәкы ықәзыргыло иҵоит. Ааи. Уажәы иазҵааха смоуит шәректор Алеко Алықьс-иԥа Гәарамиа, аха сара излаздыруала, ԥсышәала ацәажәара далагеит, шәара даншәықәлоз акәым, акырӡа даншәеиҳабыз, амц сымҳәозар, амц сҳәозар, нас џьара сириашап, абри ауниверситет ректорс даныҟалаз ауп еиҳаракы абас аԥсышәала аизарақәа рҿоума, егьиума, дымшәакәа, ицәыуадаҩын, аха дымшәакәа абас ԥсышәала дцәажәо даналагаз ҳәа, иахьа иарбан еизаразаалакгьы ԥсышәала амҩаԥгара иаҭахуп ҳәа ианиԥхьаӡа, иҵеит. Изымҵо ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Уцәажәалар, иуҵоит. Убри аҟынтәи агәаанагара иҟоу ушыхәыҷыз нахыс инумҵан нас ҳәа ицәгьоуп аԥсуа бызшәа. Ушыхәыҷу уҵар иаҳа еиӷьуп. Аха ианузҳалакгьы иуҭаххар иуҵоит, ус изҵақәаз ирацәамзаргьы иҟоуп ҳаԥсҭазаараҿы иаҳԥылоит убас. Нас, стресс змоу шәара шәзыҳәан ахәбатәи ашкол аҿы, ахәбатәи акласс аҿы аурыс бызшәахь аиасра иаркьаҿны? Сара аԥсуа школ аҿы аҵара сҵон, актәи акласс инаркны аԥшьбатәи аҟынӡа иҳамаз амаҭәарқәа зегь ԥсышәала иаҳҵон. Ааи, ааи. Ахәбатәи акласс ахь саниас, сара исцәыцәгьан абри математикоума, аԥсабароума, убри зегь урысшәала ианын, сара сҩызцәа еиҳараӡак урысшәалоуп ишцәажәо ашкол аҿы акәым, сахьынхо сааигәа-сигәа инхо сҩызцәа. Аха уимоу, убырҭ рырҵара сахьаԥхьоз исзеилымкаауаз ажәақәагь ыҟан, убри сара сзы даара стрессын. Избанзар, ԥшьышықәса уи имаҷӡам аамҭа, аԥсышәала зегь уҵоит, нас иаалырҟьан аԥсуа бызшәеи алитературеи рыда егьырҭ зегьы аурысшәала аҵара уанырлагалак, даараӡа убри иуцәыцәгьоуп, истрессуп, избанзар, ишԥасҳәари, удунеихәаԥшышьагьы аҽаԥсахуеит. Ишԥасҳәари, унацәкьарақәа реинырҟьарала, убас иуҳәозар. Избанзар, сара сзы уи даараӡа ицәгьан. Аха нас хәыҷы-хәыҷла исҵеит аурыс бызшәагьы, аԥсуа бызшәагьы еицеиԥшны издырыртә еиԥш. Уи нас уажәы абызшәа ззымдыруа иҟалап ақыҭараҿы, абызшәа, аурыс бызшәа ахьысҳан ахәыҷқәа иаҳа ирымдыруеи, ақыҭа ҳҳәеит, аха ақыҭагьы уажәы ари аҭелқәа иҟалаз, аинтернет агьы, уаҟагьы иаҳа ихьчан аԥсуа бызшәа, аха уаҟагьы уажәшьҭа изыхьчо сыздырам, аҭагылазаашьа уашәшәырахо, аха иаҳҳәап, макьана азыҳәан ахәыҷы иаҳа аԥсшәа иҿызцо, аԥсшәа бзианы идыруа даныҟоу, ахәбатәи акласс ахь даниаслак, иҟалап убри истресс иаҳа ирацәазар, шәара ақалақь аҿын иахьеи уахеи аурысшәа абас аԥсшәа иаваргылан, зны-зынла аурысгьы аԥыжәара аҭаны ицәажәо ахәыҷқәа шәаҵкыс. Уи инстрессуз ыҟан еиҳарак ԥаса, уажәы иаҳа-иаҳа аурысшәа иаҳа изааны инеиуеит ахәыҷы ишҟа. Ахәыҷы дышҩаҵхахаз еиԥш, аҭел кны данҭатәалак нахыс, аурысшәахь иаразнакала иҿыцуеит, ԥсышәала аҵкыс, насгьы ателехәаԥшра ааиртыргьы, ну, шамахамзар, амультфильмқәа роума, ари аума, егьи аума, изакәызаалакгьы иааикәыршаны иҟоу иаҳарак иаԥсуаӡам аҟынтәи. Нас, ижәбоит, закәытә ҭагылазаашьоу ишьақәгылаз, да? Абри, абра 12-ҩык шәахьтәоу, ну, ԥшьҩык ҟашәоуп, да, аӷьараҳәа, ԥсышәала згәаанагара зызҳәо, алитература иаԥхьо, ицәажәо. Абызшәа абиԥарак рҟынтәи егьырҭ абиԥара рахь ианымца, араҟа ианԥсы, нас уаҟа ҳалгеит. Убри аҟынтәи шәгәы иаанагои, шәара шәабиԥара, ҳара ҳабиԥара хар ҳамаӡам, аԥсшәа кыргьы иааҳгеит усоуп, да? Шәара шәабиԥара абри иҟоу аҭагылазаашьаҿы иаҳа ихадоу рмиссиа иарбану? Досу шәҭоурых аҿы шәаангыланы, иаҳҳәап, да, исыздырӡом. Уи нахыс иҟасҵари? Ус иҟалеит сара сҭоурых, уажәшьҭа уи азын ахыргәаҟшьа сымаӡам, снапы злаку аусқәа рацәоуп, англыз бызшәа сҵаароуп, аҭаацәа уеизгьы уажәы аурысшәеи англыз бызшәеи рзыҳәан аԥарагьы иагӡом, амалгьы иагӡом, иеигӡом, акагьы иеигӡом, ахәыҷы ацхыраара ирҭоит, жәаҳәарада. Но аԥсшәа азыҳәангьы иҟоуп атенденциак, уи зынӡа исыреиқәаҵәарц сҭахӡам, схәыҷқәа аԥсшәа дзырҵарц даараӡа акыр иацклаԥшуа аҭаацәа, аха ус еиԥш иҟоу аҭаацәа даара ирацәаӡам. Абри шәара, абыржә иахьа абас иҟоу акартина ҳбеит, абри аҩыза асахьа аатит, аҭагылазаашьа. Шәгәы иаанагои, шәара абри аҭагылазаашьаҿы шәмиссиа иарбану? Шәара иҟашәҵарц ишәыхәҭоу иарбану? Иуадаҩзаргьы шәызҵалаша иарбану? Ишышәҳәаз еиԥш, абиԥара аҟынтәи иаауоуп ҳара ҳбызшәа, ҳабацәа, урҭ рабацәа абызшәа иаарго ҳара ҳҿы иаанымгылакәан, ҳара ҳхәыҷқәа, урҭ рхәыҷқәа ирдыруазароуп, аха ҳара ҳхәыҷқәа ирдыруазартә еиԥш аҭаацәа рхаҭа ирдыруазароуп, мана ахәыҷқәа ираҳароуп аҩны, аҩнаҭаҟынтәи ауп, араҟа бжаҩык ирмаҳар рҭахызар акәхап, аха раԥхьаӡа иргыланы егьырҭ аӡәгьы ихара рымҵароуп. Аҩнаҭаҟны ани, аби, аиҳәшьа, аиашьа рыбжьара ԥсышәала ицәажәозар, ахәыҷы иаҳауа, иибо ауп иара иԥсҭазаараҿы иҟаиҵо. Иҩны иаҳауазар, аԥсшәа хьхьаҳәаны ицәажәозар, иҩызцәа рахьгьы. Нас аҭаацәа, шәара аҭаацәа иҵегьы азҿлымҳара арҭароуп ҳәа шәыԥхьаӡоит. Аҭаацәа, ҳарҵаҩцәа, ҳҩызцәа, ҳара ҳаиҩызара, убри зегьы убраҟоуп ҳара иахьҳаҳаз аԥсуа бызшәа, агьама ахьдаҳаркыз, уи ҳара иаҳҭаркыз. Абра итәоу зегьы шәҟынтәи аԥсуа хьӡ змада? Хьыбла? Уаҳа? Уаҳа измада аԥсуа хьӡы? Сара сыхьӡ Марица, уи саб иашьа исыхьӡиҵеит, аха аԥсуа хьӡӡам уи. Уигьы даҽаџьарантәи иаауеит, ус ами? Аиеи, Сариагьы аԥсуа хьӡуп ҳәа ирыхьӡырҵоит, аха Сариагьы ахьынтәаауа жәдыруеит, Сариагьы аԥсуа хьӡым. Аӡәгьы аԥсуа хьӡ шәымаӡам абра иаатәоу зегьы. Абри шәазхәыц, аҭаацәа абри абызшәа иазхәыцуазар, рыхшара абызшәа рдыруазароуп ҳәа. Убри ахәыҷы дании ирҭо ахьӡалагьы иалагароуп. Сара ус исыԥхьаӡон. Аԥсуа хьӡ имазароуп ахәыҷы. Аха жәбома, уажәык зынӡа аҽаԥсахуа иалагеит. Убри азы ахьӡқәа рырҭоит зны-зынла, иахьынтәааргаз даргьы ирыздырӡом. Ну, аҿарацәа ианыҟарҵо, ну, аиаша шәасҳәоит, аҭоурых аҿы, афакультет аҿы алекциақәа анҳамоугьы урҭқәа ҳрылацәажәоит ҳара. Избан, иаҳҳәап, ауаҩԥсы иара дызмилаҭу ҿы иҟоу ахьӡқәа иара ихьӡырҵарц захәҭоу? Избан ҳәа. Уи аҵарауаагьы алацәажәоит, уи ус иахәҭоуп. Аҽырԥшӡара азы, апатриотизм рымацараз акәӡам, уи ус иахәҭоуп. Ахьӡ ауаҩы баша ирҭаӡом, ахьӡ уи иара дызхьчо, иара имилаҭ ирылҵуа, аенергетика изҭо факторуп аҟынтәи, ишабалак еиԥш, асериал сахәаԥшит ҳәа ухәыҷы иаҵкыс еиӷьу адунеи аҿы иҟоузеи? Асериал сахәаԥшит ҳәа асериал аҟынтәи ухәыҷы ахьӡ шԥаиуҭо, ман, ари закә хьӡу ҳәа, это ирландское имя рҳәалап. Ари захьӡу, а это вот, ну, вот там, это где-то что-то. Но еилкаауп, зегьы еидҳәалоуп, зегьы еидҳәалоуп, аҭаацәагьы, ашколгьы, зегьы ахдырра даараӡа акраҵанакуеит, ҳәарада, уи ахдырра амилаҭ аҿы иҟоу шәаргьы ишәыхәҭоу. Бзиоуп, нас, иҵегьы убри аҿар иҟарҵараны иҟоу амиссиа азыҳәан Георги дцәажәар иҭахуп. Исҳәарц иаҭаху убри ауп, абри ҳара ҳабиԥара акәымкәа иҟаз абиԥара даара роль ҳаԥсҭазаараҿы иҩадеиуп. Избандоу, исҳәарц исҭаху убри ауп, маҷк ҳаԥсуара, ҳаԥсшәа бызшәа азымдырра ҳҭаацәара рхарагьы ыҟоуп. Сгәы иалоуп, избанда, са аԥсуа сшыздыруаз, аԥсуа бызшәала сшцәажәоз аурыс сектор ахь сыршьҭит. Уи инаркны исҳәарц исҭаху убри ауп, ахәыҷы данхәыҷу ихы шәӡам, ииҳәо издырӡом, иҟаиҵо издырӡом, иҭаацәа иҟарҵои изырхәыцызи ала мҩалоуп дышцо, ихы адырра аан днеиаанӡа. Убри исҳәарц исҭаху аҟынтәи ҳҭаацәа ԥыҭкымкәа маҷк рхарроуп, избанда ахәыҷы дышхәыҷу иҭаацәара ирҭахызар иԥсуара иҵарц, иԥсуара идырырц, аԥсуара аганахь дирхароуп, аԥсуа сектор ахь дишьҭыроуп, аԥсуа ирҵароуп, ԥсуала диацәажәароуп. Са даара милаҭқәа срацәажәахьеит, урҭ рыбызшәа рҳәоит, иаҳҳәозар, Кабарда, Чечентәыла иқәынхо ажәлар рыбызшәала ицәажәоит, рыбызшәалоуп ишырҳәо рмилаҭ. Иахьа Гьаргь, уӡырҩы, ииашаны иазгәоуҭеит, даараӡа ииашоуп. Ачеченцәа ҳара иҳамоу ашкол рымаӡам. Абри ԥшь-классгьы маҷ ҳамшьо, Ааи, урҭ аурыс школ ирымаӡам, аҟабардақәагьы ирымаӡам. Урысшәала ианцәажәо, акцент рыманы ицәажәоит, иԥхашьароуп ҳәангьы ирыԥхьаӡаӡом. Еилышәкаама? Ҳара иҳахьыз сыздыруам, егьи акәым, аҩырагьы рымам, ашколгьы рымам, ара ҳгәылацәа агырцәа зегьы-зегьы рбызшәала ицәажәоит. Абри ҳара иҳахьи? Уи иаҳҳәарц сҭахызар, даара абиԥара рхаратәоуп, аха иахьатәи иалкаан абри аамҭа аԥсуа бызшәа ҳнапы ианаркны иааиуа абиԥара иаҳарҵароуп, иааиуа абиԥара ҳа ҳаҵкыс еицәамхарц. Уи шысҳәоз сахнагеит, абри ауаҩ дшыԥсуа, иԥсуа бызшәала имҳәар, ипату, иламыс уи аԥсуа дахьугалак есымша ицуп, аха иԥсуара дшаԥсуа ԥсышәала ианизымҳәа, иԥсуара даара иагуп ҳәа сгәы иаанагоит. Гьаргь ииҳәаз иацсҵар сҭахуп, сақәшаҳаҭуп ииҳәаз абри. Ҳара ҳаҵкыс еиҳабу абиԥара роуп изыбзоуроу, ҳара ҳабиԥара аԥсуа бызшәа ирдыруа, ирзымдыруа. Раԥхьаӡа шәа шәҵааит, ҳара ҳабиԥара иарбан миссиоу ирымоу дасу хаҭала. Сара исмиссиоуп ҳәа сгәы иаанагоуп абри саԥхьа иҟало абиԥара, схәыҷқәа, смоҭацәа, убырҭ ԥсышәала ицәажәартә еиԥш, абри саԥсшәа, схатәы бызшәа еиҳа-еиҳа иҿиаларц. Угәы нзырхаша аҭагылазаашьа ҳамоуп иахьа, аха ҳара убри ҳагәыҵасны инаҳмыжьыр, убри ҳара ҳацхрааны, иззымдыруа аԥсуа бызшәа са саҵкыс деиҳабума, са саҵкыс деиҵбума, аԥсшәа маҷк иԥсыҽны идыруазар, аха иҵарц иҭахызар, убырҭ ҳрыцхрааны, убырҭ идҳарҵар, ҳаԥхьа иҟоу абиԥара, убырҭгьы аԥсшәа, ҳаԥсуа бызшәа рышьҭахь иҟало абиԥарақәа идырҵоит, ҳаԥсшәагьы ыӡӡом, аха иахьатәи ҳҭагылазаашьа даараӡа ицәгьоуп, избанзар ҳара ҳабиԥара иззымдыруа, убырҭ рымдырра зхароу, са сгәаанагарала, еиҳа еиҳабу ҳаиҳабацәа роуп. Иахьа шәеиҳабацәа шәаарылгеит, зегьы дара, зегьы дара ирықәаҳҵеит. Аха ирацәоуп аԥсуа бызшәа ззымдыруа. Аха ихадоу уиоуп, урҭ аиҳабыра, аиҳабыра зысҳәо, абиԥарақәа, даргьы рҭоурых рымамзи, рхатәы бызшәатә ҭоурых рыман, даргьы проблемақәак рыман, ҭагылазаашьас рыман, ус иҟалеит, аха урҭ ирықәҵаны ҳаанҿасуа, мамзаргьы абри Улисс ишиҳәаз еиԥш, Улисс аԥсшәахь изымҳәо сара даараӡа сгәы снархьуеит, исыриашоит иҳәеит. Да? Исыриашоит иҳәеит. Иахьа абас ҳанеицәажәа ашьҭахь, зегь гәыкала шәцәажәошәа збеит. Абра ҳандәылҵлак, дыҟоума абас изҳәо, да, это уже всё. Получилось, как получилось. Либо же мы вели очень простой разговор как раз-таки о сложной проблеме. Говорили очень просто, но мне показалось, что вы были искренни. Ничего другого я абсолютно сегодня не добивалась. Мне нужно было вас увидеть именно таковыми, какие вы есть. Убри аҟынтәи макьаназын шәыцқьоуп даара. Насгьы иахьа ари ҳалацәажәарц бзиоуп, шәара макьана шәықәра ыҟаӡам, убас еиԥш ишәҳәартә еиԥш, наҟ-наҟ ҳабызшәа адырра иаҳзацҵаӡом, ушьҭа иаҳцәыуадаҩуп ҳәа. Есымша агәаанагара ҳаман, ԥаса исгәалашәоит, ҳаныхәыҷызгьы убри зегьы рҳәон, аԥсуаа даараӡа абаҩхатәра рылоуп абызшәақәа рҵара азыҳәаны. Избанзар, ҳаныхәыҷыз нахыс иаҳҵоз абызшәа имариамызт азыҳәан. Имариамызт, аха ибзиоуми ҳбызшәа, иԥшӡами, иуадаҩуп, аха ҳара ҳҭоурых уадаҩӡами? Имариоу аҭоурых шәымазар шәҭахума? Аҭоурых ибеиоу, иҵаулоу аҭоурых шәҭахыми? Убри азы аҭоурых ҳара егьырҭ абиԥарақәа иҳазынрыжьит. Убри аҟынтәи абызшәа аҵара уадаҩуп ҳәа мап ацәкра, уи саҭамзаат, аха аҽшьра иаҩызоуп. Шәара иарбан гәалаҟароу иалыжәгаз иахьатәи ҳаилацәажәара? Хәыҷык шәгәы каҳама? Мамзаргьы иҿыцу хәыцрақәак шәызцәырҵма? Абри аҵак амоуп ҳәа шәыԥхьаӡома ҳаицәажәара, мамзаргьы баша абраҟа ҳтәаны амш ҳго? Альбина. Ҳара нас абри иаҳҳәаз зегьы инацҵаны исҳәарц сҭахуп, абыржәы убри аҟны аамҭа ҳнеины ҳауп, иара аӡәы ақалақь аҟноума нас иахьакәзаалакгьы аӡә ԥсышәала дцәажәаргьы џьаҳшьо аҟынӡа ҳнеины ҳауп. Убри убыс ҳзыҟазар акәу, ҳара ҳмилаҭ бызшәа ҳацәыԥхашьан иҳамҳәакәа, уара иузымдыруазаргьы изҳәо убри лахь зиуҭар акәу, иара нас ихатәы бызшәала дцәажәоит, уи иара иҭахны игәы ишаҭахыз ала дцәажәоит, убри нас ари, убри, нас, убыс ирҳәар ауеит, ари ԥсышәала дцәажәоит, урысшәала дымцәажәоит ҳәа, убри илахь убыс, нас, еиқәиҵар, нас уаҳа дацәыԥхашьан дымцәажәар ауеит, убарҭ апроблемақәа зегь ҟамларц азыҳәан, насгьы, нас, ҳара ани хароуп, ари хароуп ҳҳәоит, есымша апроблемоуп ҳазлацәажәо, убри апроблемақәа, нас, уи еилкаауп, иҟоуп ҳҳәоит, убарҭ апроблемақәагь ушьҭа аҩбатәи ахь, нас, аплан ахь инахан, абри дара, нас, рыришаирахь, аҭыԥ ақәҵарахь ҳаиасыр иаҳа еиӷьӡами ҳәа, убри сара сгәы иаанагоит, нас, ҳара шьҭа ҳшәит, ҳхшыҩ шәит ҳҳәеит, аҵара ҳҭалеит ҳҳәеит, ишьақәгылоу уааны ҳҟалеит ҳҳәеит, нас шьҭа абри ҳара ҳхахьы иааганы ԥсышәала ҳцәажәалароуп ҳҳәоит, аха ҳара ҳхаҭа ҳҟынтәи ҳалагар ами убри. Ааи, шәара шәмиссиа хада иарбану? Шәыхшара аԥсшәа дырҵара, шәыхшара ԥсуаҵас рааӡара, шәыхшара дара ркультура, рмилаҭ ркультура пату рықәырҵо рааӡара. Убриоуп шәара шәмиссиаҵәҟьа. Ус ами, Улис? Самая главная миссия любого абхаза — это не сделать то, чтобы язык смог как-либо потеряться. То есть научить ребёнка языку, научить всех своих близких, сам выучить язык, сделать так, чтобы ты не просто говорил на абхазском, чтобы ты мыслил на абхазском. А когда ты мыслишь на абхазском, сам интеллект, само мышление начнёт меняться. Вот наша задача. Как минимум сохранить абхазский язык, как максимум максимально его распространить. Но наш уговор помнишь? Да. Ты всё знаешь, кроме абхазского языка. Ты должен это выучить. Хорошо, всё, есть, вот и Илья, чтобы не выглядел как пострадавший. Я пришёл сюда, как бы мне это сложно не было, не с целью осудить сегодняшнюю систему образования. И это не проблема учителей. Учителя отличные, мы все любим наших учителей, они вкладывали, делали свой вклад в это. Система такая. Я пришёл сюда, чтобы мы начали бить тревогу. У нас большие проблемы в нашей стране. Вот я живу, у меня младший брат, я убиваюсь, чтобы он знал абхазский язык. И ему сложно, потому что он не слышит эту речь с произношением. Когда проблемы, у тебя давление идёт, то, что ты пытаешься что-то сказать, не получается, стыдишься. В юном возрасте это стыдится каждый, и он начинает замыкаться. Задача вас, ребята, которые знают абхазский язык, максимально продвигать его. Я всем своим друзьям говорю, чтобы они со мной старались на абхазском языке разговаривать. Мы должны везде его распространять. Мы переводим, вот недавно мы перевели ВКонтакте и Телеграм на абхазский язык. не просто так. Я не знающий абхазский язык делал это для того, чтобы он максимально становился популярным, и его нужно было использовать. Также в ближайшее время мы выпускаем приложение, пособие по абхазскому языку именно с произношением. На сегодняшний день, я о чём говорю, в школьное время я вообще не уделял время абхазскому языку. Именно вот сейчас, за месяц я сделал больше, чем я делал за 11 лет. Это моя ошибка, я осознал. И в том плане то, что я понял проблему системы и пытаюсь её решить. И если вы, знающие абхазский язык, продолжите это, услышите. Мне часто, когда я говорю за эту проблему, мне говорят: «Вот это ты не хотел. Типа, захотел бы ты, ты бы выучил бы». Понимаю, но в шестом классе вы бы мне не объяснили это. И мы должны понять то, что мы не объясним детям это. Поэтому мы должны максимально упростить этот путь, максимально помочь сделать его легче. Да, я понимаю, можно, я не знаю, можно на фильмах китайский выучить Ага, давай самому. Покороче. Поэтому, покороче говоря, всё в наших руках. Действуем. Я уверяю, выучу абхазский язык. Это одна из главных целей моих на сегодняшний день. Больше внимания уделять абхазскому языку. Я уже месяц без остановки занимаюсь абхазским языком. Сегодня, к сожалению, пропустил дома занятия по абхазскому языку за передачу. Но ничего страшного. Я думаю, не просто так тут. Угхақәа или уграқәа рыриашара амҩа уанылахьазаап, уныҟәалароуп аурокқәа рышҟа аԥсуа бызшәа аҵара азыҳәан. Нас абас иҟан иахьатәи ҳаицәажәара. Игәашәҭазар акәхап, ара иҟоуп аҿар, аӡәык, ҩыџьак зҭаацәараҿы аби ани атәым милаҭқәа, да? Ан даԥсуазар, аб даԥсуам, мамзаргьы аб даԥсуазар, ан даԥсуамкәа иахьыҟаз, аха аԥсшәа ицәгьамкәа издыруа уҩызцәа ыҟоуп. Араҟа иҳалатәоуп, иаҳҳәап, зынӡас иурыс милаҭу аԥсуа бызшәа иҵарц иҭахызаргьы, уи ҳәынҭқарратә бызшәоуп ҳәа иԥхьаӡаноуп еиҳарак иҵарц зиҭаху, аха иагәашәҭеит, изҭахугьы уи ҵас иҳарҵартә еиԥш макьана аҭагылазаашьа ҳзаԥҵам аҟынтәи ирзымҵеит. Аха иҟоуп даара узеигәырӷьаша аҷҷаҳәа ԥсышәала ицәажәо, аҷҷаҳәа. Ҳара ақалақь аҿы ҳаҟоуп, уи ақыҭауаа роуп, аԥсшәа здыруагьы ҳәа акәымкәаны, иеиҽырбан ибзианы. Вот исаԥхьа итәоу аӡӷабцәа збоит, иҽырбаноуп аԥсшәа шырҳәо. Ҳбызшәа ҳалаҽырбо аҟаҵара, убри амиссиа еиҳаракгьы шәара шәабиԥара ирмиссиоуп. Убри аҟынтәи иҳамҳәеи, абызшәа гәашәоуп. Убри аҟынтәи абра шәиит, абра шәааӡеит. Ҳара ҳкультура агәашә, ҳаԥсадгьыл агәашә, ҳҭоурых агәашә азмыркыша шәара шәоуп. Ишәылшоит, абри ҟашәҵароуп, иахьазы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳаиқәшәарақәа рҟынӡа абзиараз.